Hinkhe bayapsong bahai tongbai kha khaio norok jotono kaham no tongmani hanai. Hinkhe aswk dinni pore ang tini teisa haino hai norokni bagwi Kaubru music video upcoming no twiwi tini full explain video swnam tubukha. Hinkhe o video no norok full naidi, hinkhe ang bo channel no release wngnai, ang norokno tini full ang explain khai sanai. Hinkhe norok video no paiyasak nai tongdi. Hinkhe o music video hinkhe Ani Khudusa official Kaubru music video teaser. Kakuma Reang bai chini RB Wansuknai Ha Bru. Hinkhe o music video release wngnani nai tongo. Norok nugwi mannai, tei kisisa jorani pore norok nugwi mannai o music video. Hinkhe norok nainani ta pokdi o music video no. Phaidi hinkhe chwng tabuk sawi sukrubwi salaianw. Bo channel o release wngnai, norok khnai tongdi, tei video no paiyasak nai tongdi. Channel ni mung hinkhe GT Production YouTube channel. O channel ni link norok description o mannai, eba khe ba comment box o norok link mannai. Tai o channel o norok visit khainai di. Tumungno jodi norok o channel o subscribe khaijakrok tongkha hwnkhe subscribe khaidi. Tamoni hwnkhe jephru music video, full video upload wngkha hwnkhe norok direct notification thanai tei norok dakti dakti no nai mannai. Hwnkhe phaidi hwnkhe, o channel ni link norok description o mannai, norok visit khainani ta pokdi tei support khaidi o channel no. Tamoni hwnkhe bo chini bagwi aswk music kaham kaham twi phainani bagwi borok setup tongo. Tamoni bagwi chwng borokno support khaina nang hai se. Hwnkhe bayapsong norok nukma khna, belai kheno khwnathogo tei napnaithoknai. Kha khaio norok bo jotono chajakano music video no. Hwnkhe norok naising tongdi, tei bisi jora dukliya daktino phainai, norok nuk mannai. O channel no norok support khai tongdi, tei subscribe bo khai tongdi. Hwnkhe tinini bagwi aswk wngnai, haino hai sapiro o channel ni link description o mannai. O music video nainani ta pokdi. Tini bagwi aswk wngnai, video no chajak kha hwnkhe like khaidi. Tei bo haino hai norokno kaisa saklaimung. Ani kwtal channel tongo, kwtal channel kaisa khulukha, AD Moto Vlog hwnwi. Hwnkhe o channel o norok vlog video rok nuk manai tei challenge video rok nugwi manai norok. Hwnkhe ang link description o ri rinai o channel ni. Norok support khaidi, norok ani vlog video rok naina muchung tongkha khe. Norok support khaidi, link description o mannai vlog channel ni. Hwnkhe ang aro video daya kho, haiphano danai. Hwnkhe channel khuluk tonikha, norok support khaidi. Tei norok vlog channel naina muchung tongkha khe norok subscribe khaidi, tei support khaidi, tei logi ri tongdi. Amo hai jaga norokno phunuknai, hachuk rogo bahai khe huk khai tong, abo hai rokno phunuknai. Tei norok moto vlog bo nuk mannai ani channel ni bising, o channel ni bisingtwi. Norok support khaidi, hwnkhe tini bagwi aswk wngnai, bye bye.